Menyi korwa ase ekenyoro kia Riangabi, ekio gotoka ase eward y'Ebeno, ebunge ya Nyaribari Church ase ekaunti iga ya Kisii, nigo banyare koba bagoesokia na na kogokera egetambo keria giokobekerwa chitaya chia para, echio chianyare koba chikorenta oborabu ase chinsemo echio na koirera gokeyia ebikore bi'obosari naboigo obosagani biabeire bikwenekigwa ase amatuko a bwango iga ase chinsemo echio. Nigo boigo chinkwana echio chianyare koba chikoegwa chinguru amo n'omo-MCA bw'ensemo eyio Mweshimiwa Steve Ariko oyio otebire negetambo kero gi'okoenekia buna abamenyi be chinsemo echio nkwegendereria bare ase emeroberio yabo ya botambe bwoba bonde bwensi botaiyo buna agotomanyia omorikito Daniel Ontiri. Goetera ase wizara ye chinguru chi'omorero goika ase ekaunti ya Kisii inse y'oboraai bwaye omo-MCA bw'ewodi y'Ebeno Omosike Steve Arika. Abamenyi b'ebinyoro ao ao egati yabo riangabe nigo bare neki bakogokera kobwatekana nokoegekwa gwe chitaaya echi iga. Ase chipara ao ao chi'ensemo eye echimanyekanete buna chi street light, buna enchera eyemo y'okobaikeraneria amagenderero ogokeania obosaria na gosiria embwa y'ogosieka oboonchoreria mapema, erio gwekinia geuchumi goetera ase okwenyorera eng'eria. Goaka ng'a mbuya mono ase twabwateranete korora ng'a chitaya chiaria ngabi chiokire goetera national government na Kenya Power, Mweshimiwa oito Zairi Janda na goetera ecounty omogabana oito Simba Arati ne efamiri ya Kereri ane efamiri ya Uka na abande bonsi twabwateranete ekiagera egasi yane nokosaba ebinto ndete ekenyoro. Chitae echi iga boigo nigo chirache koba echi'obokonyi obonene ase chisukuru chire ase ensemo iga egati yabo eria y'okoenena amegerio ya Riangabi Polytechnic, Riangabi Comprehensive boigo nase chikanisa chi'ensemo eye. Igo nkorora tore ng'a kera ase arabire, na baria bataranyora esitima, esitima goetera kobwaterana naende na omweshimiwa oito Zairi Janda, buna abanto mbare eground buna chiri chiro. Chistima negenderete ko chiri chiro ngochaka ere ewiki eye iga, egenchoro contractor noyo ere eground. Igo naria ase esitima etaraika, egasi nere eyio togokora, gekogera ebinto bionsi mbiikerane gicha obomoyo boroo. Egetambo keria ekiga nigo kiagokia abamenyi abange, na ase bake baria banyora ribaga ri'ogosanga negetaseni kia getembe. Obaorokia omogoko obo. Bono etwagokire ase engencho y'oborabu obwo, ekero ndire okonyora nonya na emekora ebisete iga iga, abaebi okonyora batagete ng'a egesunte bachake goaka abande chingete lakini bono ntomaete ng'a oborabu obo bokoba, chingete echi nchigoakwa abanto mbakonyara koba bakorwaniwa ekero mbarorekane bwango. Igo twagogete, tokagoka, naende tokarora ng'a onye njanyarekane naende kende kementwe. Omo MCA nagendererete egasi, abagambi baito mbagendererete egasi, onye mbancha naende batokonye kende, ekora konye tore omosunte, bono twabete oborabu bwachete. Oboragere tokore amange egekogera egesunte keria konye oboibi bokogenderera. Aiga nigo agocha chingaki abarai ao ao korwa ase ekaunti ya Kisii bagenderete nomokia bw'ogoikeneria abamenyi be chinsemo chi'abamagenderero. Obwo nenchera eyemo y'okwerwanera na gwekinia gesiasa. Nkorobotera egetaseni ekia Getembe korwa iga ase ekaunti ya Kisii, ritere nengorokwo Daniel Ontiri.